TV lagi meliput kegiatan perantau Solok Sarumpun yang ado di Kabupaten Dharmasraya. Nah, kegiatan kini ko, dunsanak, adalah kegiatan Bundo Kanduang dari PSS, Malamang Basamo. Seluruh perantau Solok Sarumpun yang ado di Kabupaten Dharmasraya mengikuti acara Malamang Basamo, dunsanak. Jadi, kini ko lamang ko anggaran 1000 batang, dunsanak. Seluruh perantau Solok Sarumpun yang ado di Kabupaten Dharmasraya akan bergabung, dunsanak. Kini lokasi ambo di Sikabau, di rumah ketua umum Bundo Kanduang. Jadi dunsanak, selamat menyaksikan sampai selesai video, anu, dunsanak. Pak Sekjen ko banyak lamang, Pak Sekjen. Ko dalam rangka acara apo, Pak Sekjen? Lamang ko banyak dari sangko-sangko tu. Rancana kan ka 200 batang. Ruponyo, urang Solok ko begitu semangatnyo, rami nanti. Banyak nan manurut. Ka 1000 salah lamang tu, Pak Sekjen, keceknyo. Ah, itu nan boleh. Ni, kito malamang ko dalam rangka manyambuik bulan suci Ramadan. Jadi, lai ado urang Solok nan ado di Kabupaten Dharmasraya, silahkan datang, alamatnyo di Sikabau, di rumah Ayu Ananta. Ah, di Sikabau. Ketua Bundo Kanduang, Ketua Bundo Kanduang. Jadi, acara kito kini ko nan malamang ko, ketua umum gai, sekjen gai, pokok karajo samo. Nan barek samo kito pikua, ringan samo kito jinjiang. Suai? Ah, itulah PSS ko, Perantau Solok Sarumpun ko. Saciok bak ayam, sadanciang bak basi. Nah, jadi, hanyo itu yang bisa disampaikan. Ambo sabagai Sekjen PSS dan Ketua Umum mangajak dan manghimbau semua. Lai ado yo urang Solok nan di Dharmasraya, di Kabupaten Dharmasraya, silahkan datang ka Sikabau, di rumah Ayu Ananta, Ketua Bundo Kanduang. Hanya itu yang bisa disampaikan. Kalau ado kato nan salah, mohon maaf. Iyolah rancak, yo rancak, oi Bukik Tambun. Tampek pamain, pamain urang turun payuang. Di bawah tidua, di bawah tidua bakalumun, oi siang malam, oi duduak bamanuang, oi siang malam, deda duduak bamanuang. Samanjak lapeh, samanjak lapeh yo dari tangan, duduak bamanuang, bamanuang di nan dalam. Duduak bamanuang, lalai yo di nan dalam. Matuilah bana jo ati rusuah, buruang nan jinak, nan jinak kini lah tabang. Tadi nyo itu sorangnyo kan. Bola lapang sana. Nah. Selamat menikmati lamang, eh. Weh, angek bro, lamang, angek bro. Mari kita, ini namanya kalau api. Ko si Wita ko, sombong nah ini. Ndak nampak lah tipu kami dek Bang, Bang.